Það er mikið, það er fyrstu sigur í efstu deild staðreynd. Hvernig bara svona tilfinningin? Hún geggjuð. Það var bara frábær sigur og mér fannst að vera verðskuldar. Ég auðvitað hlutdrægur en mér fannst við sérstaklega kannski eftir 15-20 mínútur fannst mér við með ógna meira á markinu. Við skorum eitt gott mark og það getur skorað fleiri og hún fannst við loka vel á þeirra aðgerð. Við mæta gríðarlega góðu liði þannig að bara fíl í þróstrákan og þetta er sem gerist ef það er trú liðsheild hjá okkur þá gerast góð hlutir og bara frábærlega gert hjá drengjum í dag. Ég svendi að voru svolítið kannski svona seinir í gang en svona leið og komist af stað þá svona eins og þið væri einmitt tæki bara yfir öll völd á vellinum. Hvernig var svona tilfinning bara ná hliðalínu og sjá þetta allt saman raungerast? Já, bara sammála og ég meina þetta var það sem við ætlum að gera. Þannig að svona var smá skrekkur í mönnum í byrjun og kannski ekkert ósvipað fyrstu tveimleikunum. Mér finnst við hafa verið aðeins svo mikið inn í skilinni en mér finnst það allt annað dæmi í dag og miklu hugrakari og þetta var bara frábær vinnusemi hjá öllum og allir að leggja sitt af mörkum og eins og ég, bara frábær leikur hjá allir liðsliðinni. Bara hversu svona þægilegt er það svona strax í þriðju umferð að allan að fyrstu sigurinn er komin í höfn og svona þið þurfum ekki lengur endilega kannski að bíða til því og þá kannski einna helst heldur ekki markinu. Já, það er bara mjög gott en ég svo sem lærði það í fyrra og svona þá sem búin að vera bara nokkur sem þjálfari að maður lært það mótið langt þannig að eitt sigur í þriðju umferð eða eitt tap er ekki að fara úrskurða hvernig mótið fer þannig að við þurfum að halda vel á spöðunum. Ég meina við erum núna þegar konum með fleiri stig og vorum í lengri deildinni fyrra á sama tíma. Þannig að það er bara fínt og með fulli vinningu fyrir liðunum þar þá erum við að mæta talsvert erfiðar andstæðinga núna í byrjun eldur en í fyrra þannig að þetta er fínt við ánægðum með úrskurðinni í byrjun svona þannig séð en við viljum meira og nú fyrir bara undirbúið að leika mútið fram á mánudaginn og það þurfum við að vera aftur klárir í slaginn. Og bara svona einmitt bara inn í komandi verkefni bara hvernig svona bara horfir þetta við þér? Bara spennandi, mjög spennandi og geggjaði stuðningurinn í kvöld og ég vona að vera saman på teininum í næstu leikjum bæði á móti Fram og svo í næsta heimaleik að við fáum bæði með okkur. Það er barátturinn Bauhaus á móti Fram, stutt að fara fyrir fólk þannig ég vona að við fáum góða stuðning og stuðningur hjálpa okkur gríðarlega mikið í kvöld á loka kaflanum að heyra köllinu og stúkunni, það gefur leikmönnum auka orku og það er engin spurning að Móslingar eiga sinn þátt í þessum 3 stigum og við þurfum að hafa þessa orku áfram með okkur í næstu leikjum og framhaldinu. Hversu mikið gefur þetta bara inn í hópinn að mitt vera búnir að vinna Víkingana? Bara mjög mikið og þú veist, bara sigurtilfinningin er góð og við unnum líka í bikarnum í síðustu umferð þannig að búin að vera mjög þéttur varnarleikur hjá okkur í síðustu leikjum, hreinu leik móti IBF líka þannig að það er eitthvað klárlega að byggja og ég segi bara sigurtilfinningin er geggjuð þannig að við þurfum að vinna fyrir að sækja hana aftur. Við viljum meira og þá þurfum við að leggja það meira á okkur núna á næstunni og Ríkó verður vel til þennan leik og verður að klára á mánudag því að það verður hörkuleikur á móti góðu liði Fram. Stutt í gluggalok, eigum við vona á að sjá einhverjar breytingar á hópnum fyrir næsta leik? Ég veit ekki fyrir næsta leik, gluggi lokar á þriðjudag held ég, þannig að það er svona bara lifandi það kemur að þann lokar, þannig að við sjáum hvernig það fyrir, hvort það mætist við maður og við erum svona erum að skoða og það kemur ljós á næstu. Er að leitast eftir manni í einhver ákveðna stöðu? Bara augun opin, bara svona velta málunum fyrir okkur, það kemur ljós hvort það góði maður og hver það verður. Gáði vel.